The mystery of the missing treasure. Misteri harta karun yang hilang. In the heart of a bustling port city, nestled among towering warehouses and bustling markets, lay a quaint little tavern known as the Salty Mermaid. The tavern was a popular hangout for sailors, merchants, and adventurers, all seeking a taste of good ale, hearty food, and lively conversation. One evening, as the tavern buzzed with its usual patrons, a group of strangers entered, their presence immediately drawing attention. They were a motley crew, each with a distinct air of mystery about them. There was the grizzled old sea captain with his weathered face and piercing blue eyes, the nimble-fingered thief with a mischievous glint in his eyes, the enigmatic scholar with her nose buried in ancient tomes, and the fearless warrior with a sword strapped to his side. As they settled into a corner table, their voices hushed and their eyes darting around the room, they seemed to be engaged in a secret conversation. Their words were muffled by the din of the tavern, but the other patrons couldn't help but overhear snippets of their discussion. "The map is real," the old sea captain declared, his voice gruff but firm. "And it leads to the lost treasure of Captain Blackheart," the thief added, a sly smile playing on his lips. "We must find it before anyone else does," the scholar insisted, her voice filled with urgency. The warrior nodded in agreement, his hand resting on the hilt of his sword. The other patrons exchanged curious glances, their ears piqued by the mention of lost treasure. Whispers of Captain Blackheart, the infamous pirate who terrorized the seas centuries ago, spread through the tavern like wildfire. Tales of his hidden treasure, buried on an uncharted island, had been passed down through generations, fueling the dreams of countless adventurers. As the night wore on, the strangers' conversation continued, but their words remained shrouded in mystery. They spoke of cryptic clues, ancient maps, and perilous journeys. The other patrons listened with rapt attention, their imaginations running wild with the possibilities of hidden riches and daring adventures. Finally, as the first rays of dawn began to peek over the horizon, the strangers rose from their table and made their way towards the tavern's exit. Before disappearing into the morning mist, the old sea captain turned and addressed the crowd, his voice echoing through the tavern. "If any of you brave souls seek the lost treasure of Captain Blackheart," he boomed, "follow the clues and let the adventure begin." With that, the strangers vanished into the bustling streets, leaving behind a tavern full of excited chatter and a palpable sense of anticipation. The mystery of the missing treasure had ignited a spark of adventure in the hearts of the patrons, and they were eager to embark on their own quests to uncover the secrets of the past. Among the crowd was a young woman named Lily, a budding adventurer with a thirst for knowledge and a yearning for excitement. She had been captivated by the stranger's tale, her imagination filled with images of hidden treasure, exotic islands, and thrilling escapades. Determined to unravel the mystery of the missing treasure, Lily set out on her own adventure, following the clues left behind by the enigmatic strangers. Her journey would take her across treacherous seas, through uncharted territories, and into the depths of ancient ruins. Along the way, she would face challenges and dangers, but she would also discover hidden truths and forge unexpected friendships. As Lily delved deeper into the mystery,
she realized that the true treasure wasn't just the gold and jewels that Captain Blackheart had hidden, but the experiences and discoveries she made along the way. She learned about courage, resilience, and the power of friendship. She discovered the beauty of the world around her and the strength that lies within herself. In the end, Lily found the lost treasure of Captain Blackheart, but the true riches she gained were far more valuable. She had found adventure, self-discovery, and the courage to follow her dreams. And as she shared her story with others, she inspired them to embark on their own journeys of discovery, reminding them that the greatest treasures are often found within ourselves and the world around us. Misteri harta karun yang hilang. Di jantung kota pelabuhan yang ramai, di antara gudang-gudang tinggi dan pasar yang ramai, terletak sebuah kedai kecil yang nyaman yang dikenal sebagai The Salty Mermaid. Kedai ini adalah tempat nongkrong populer bagi para pelaut, pedagang, dan petualang, semua mencari rasa bir yang enak, makanan yang mengenyangkan, dan percakapan yang meriah. Suatu malam, saat kedai ramai dengan pengunjung biasa, sekelompok orang asing masuk, kehadiran mereka langsung menarik perhatian. Mereka adalah kru yang beraneka ragam, masing-masing dengan aura misteri yang berbeda tentang mereka. Ada kapten laut tua yang beruban dengan wajahnya yang lapuk dan mata biru tajam. Pencuri yang gesit dengan tatapan nakal di matanya. Cendekiawan yang penuh teka-teki dengan hidungnya terkubur dalam buku-buku kuno. Dan prajurit yang tak kenal takut dengan pedang yang diikat di sisinya. Saat mereka duduk di meja sudut, suara mereka teredam dan mata mereka berkeliling ruangan, mereka tampaknya terlibat dalam percakapan rahasia. Kata-kata mereka teredam oleh hiruk-pikuk kedai, tapi pengunjung lain mau tidak mau mendengar cuplikan diskusi mereka. Peta itu nyata, kata Kapten Laut Tua dengan suara serak, namun tegas. Dan itu mengarah ke harta karun yang hilang dari Kapten Blackheart. Tambah pencuri itu, dengan senyum licik terukir di bibirnya. Kita harus menemukannya sebelum orang lain melakukannya. Desak cendekiawan itu, suaranya penuh dengan urgensi. Prajurit itu mengangguk setuju, tangannya bertumpu pada gagang pedangnya. Pengunjung lain bertukar pandang ingin tahu. Telinga mereka terpicu oleh penyebutan harta karun yang hilang. Kisah Kapten Blackheart, bajak laut terkenal yang meneror lautan berabad-abad lalu, menyebar ke seluruh kedai seperti api. Kisah harta karunnya yang tersembunyi, terkubur di pulau yang belum dipetakan, telah diwariskan dari generasi ke generasi, memicu impian banyak petualang. Saat malam tiba, percakapan orang asing itu berlanjut, tetapi kata-kata mereka tetap diselimuti misteri. Mereka berbicara tentang petunjuk samar, peta kuno, dan perjalanan berbahaya. Pengunjung lain mendengarkan dengan penuh perhatian, imajinasi mereka menjadi liar, dengan kemungkinan kekayaan tersembunyi, dan petualangan yang mendebarkan. Akhirnya, saat sinar matahari pertama mulai mengintip ke atas cakrawala, orang asing itu bangkit dari meja mereka dan menuju pintu keluar kedai. Sebelum menghilang ke dalam kabut pagi, Kapten Laut Tua menoleh ke kerumunan dan berbicara, suaranya bergema di seluruh kedai. Jika ada di antara kalian yang berjiwa pemberani yang mencari harta karun Kapten Blackheart yang hilang, dia menggelegar. Ikuti petunjuknya dan biarlah petualangan dimulai. Dengan itu, orang asing itu menghilang ke jalan-jalan yang ramai, meninggalkan kedai yang penuh dengan obrolan yang bersemangat dan rasa antisipasi yang nyata. Misteri harta karun yang hilang telah menyalakan percikan petualangan di hati para pengunjung,
dan mereka bersemangat untuk memulai pencarian mereka sendiri untuk mengungkap rahasia masa lalu. Di antara kerumunan itu, adalah seorang wanita muda bernama Lily, seorang calon petualang yang haus akan pengetahuan dan mendambakan kegembiraan. Dia terpikat oleh kisah orang asing itu, imajinasinya penuh dengan gambar harta karun yang tersembunyi, pulau-pulau eksotis, dan petualangan yang mendebarkan. Bertekad untuk mengungkap misteri harta karun yang hilang, Lily memulai petualangannya sendiri, mengikuti petunjuk yang ditinggalkan oleh orang asing yang penuh teka-teki itu. Perjalanannya akan membawanya melintasi laut yang berbahaya, melalui wilayah yang belum dipetakan, dan ke kedalaman reruntuhan kuno. Di sepanjang jalan, dia akan menghadapi tantangan dan bahaya, tetapi dia juga akan menemukan kebenaran yang tersembunyi dan menjalin persahabatan yang tak terduga. Saat Lily menggali lebih dalam misteri itu, dia menyadari bahwa harta karun yang sebenarnya bukan hanya emas dan permata yang disembunyikan Kapten Blackheart, tetapi pengalaman dan penemuan yang dia buat di sepanjang jalan. Dia belajar tentang keberanian, ketahanan, dan kekuatan persahabatan. Dia menemukan keindahan dunia di sekitarnya, dan kekuatan yang ada di dalam dirinya. Pada akhirnya, Lily menemukan harta karun Kapten Blackheart yang hilang, tetapi kekayaan sejati yang dia peroleh, jauh lebih berharga. Dia telah menemukan petualangan, penemuan diri, dan keberanian untuk mengikuti mimpinya. Dan saat dia membagikan ceritanya dengan orang lain, dia menginspirasi mereka untuk memulai perjalanan penemuan mereka sendiri, mengingatkan mereka bahwa harta karun terbesar seringkali ditemukan di dalam diri kita. Sampai di sini dulu cerita mengenai misteri harta karun yang hilang. Sampai jumpa di video berikutnya.